Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lof Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tiq ghaq pyeuf-eu Neqhaqmir-euq garkawv mae. Teumirnae iqnan-aq, Neqhaqmir-euq garkawv dzawgeuf ma. Neqhaqmir-aq, yawshaq-eu gar tiqjeq mr-euq tsawrhaq tiq ghaq mae. Aqyawf-aq, Parsar sanqpaq Aqtaqjeuqsaev-euq gharduq dzaqdzaq dawrdawr sharmir naeq-eu tiq ghaq geuf-eu mae. Aqyawf teulof-aer mrluf-eu aryamq-anr, Miqyaer nuima tsaqni khawf daefluf mrluf-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Neqhaqmir-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrbyan ni-euq gharduq, Miqyaer nae sanqpaq Aqtaqjeuqsaev-anr bif-eu aryamq uqmov yawmuiq-aer jawr-euq mae. Neqhaqmir Miqyaer-euq aryaq garkawv yawmuiq-aer siqnya-awr, aryaq heu-euq uqmov yawmuiq-aer jawr-eu uqtaf, aryaq yawmuiq-aer ymq-eu mae. Neqhaqmir-euq daefzir-anr hawngae, aqcawq-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awr, aqcawq-anr yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu garkawv-anr haw-awr, yawr dzawgeuf paq-aer ghae-eu yawmuiq-eu garkawv tiqkawv mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Neqhaqmir-euq daefzir-anr hawngae, aqcawq-euq maeqnan yawmuiq-aer caw tae nya-eu tsawrhaq deuq-aq, tiqnan keuvlar ngae-aq, aqcawq-anr yawmuiq-aer sheuqghae nyalar taef-a. Neqhaqmir myavpyawq narmaer jav-awr tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq maqngeur-a. Aerkhawf, nuinanq nuiyu anr duidui-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-euq aryamq keuvlar ngae, yawqghaq navluf noeqmuiq-awr, jaceuq paq-aer daefmuiq taq, mrmuiq taq yaf-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf dzeur yaf-euq mae. Teumirnae, iqnan aqdui sheuqghae-eu geufluf-eu deuq khawf, yawmuiq-aer sharnoeq hawsher. Yawdaef daef-eu jeq poeq-eu maqngeur. Yawdaef daef-eu lafkhoer daefpoeq-eu jeq poeqdzaeq mae. Aqjox-aer yadaef poeq ta. Yawqha yir lafkhoer yawdoer yawcawv jeq, yawhaiq jeq maqmr ni, yawmuiq yawdzaq yawtsaq yawdawr jeq mr-awr, aqcawq ciqpoeq nya paq-aer yamr mae. Yawqha yir jir khawf, yawqha nae mrtaq yaf-eu jeq tiqjawr-iq maqjir ni, aqcawq ceuq yaf daq yaf mr yaf ni yadaef poeq-eu mae. Neqhaqmir khawf, teulof-aer ghae-eu tsawrhaq tiq ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Neqhaqmir-anr nae dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq ghawqmya jeq jav mae. Tiqjeq-aq, Neqhaqmir-aq, guvlar paq-aer ghae-eu sanqpaq-euq uqmov yawmuiq-aer jawrnya-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nuima tsaqni tsawrhaq-euq yawqha-euq sanqpaq nuima tsaqni mrnya-euq mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-anr jan-eu jeq yif-eu lafkhoer yawqha buqtov tov-eu yawnya mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq aryamq-anr dawq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, aqcawq lavcoeq lar gar maqngeuq ler-eu tiqjeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf Neqhaqmir nae mrjeur yaf-euq heudeuq-anr dzawgeuf-awr mrnar tsaq duidui mae. Neqhaqmir-aq, sanqpaq-anr dzaqdzaq dawrdawr sharmir naeq-eu tiq ghaq mae. Khanqsaer ya-eu gar mr-eu maqngeur-a. Sanqpaq-anr dzaqdzaq dawrdawr sharmir naeq ler-eu laer ghae ngae, aqcawq nae jardof dawvtaq-euq ngeur maqngeur laer, sanqpaq-anr sharmir naeq-eu ghaq yawqha jeqhuq yadzaq haw-eu mae. Aqcawq nae jardof dawvtaq nar, sanqpaq ghaq maqngeur, yawqha ghaq jeqhuq yashir-eu mae. Teumirnae, Neqhaqmir mr-eu gar-aq, yawawq maqngeur-a. Yawqha-euq uqkhawr, yawqha-euq zir ciqdaq-awr nae mr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gar teu gar mr-eu yawawq mir-a lor. Neqhaqmir nae mr-euq gar teu hmq-aq, yawshaq-eu gar tiqgar pyeuf-eu mae. Sanqpaq-anr bidzaq-eu laer laeqhmq taq-euq jar khoer-anr ciqnaeq ler-eu laer ghae-eu ghaq jeqhuq dzaq haw-awr, ya ciqnaeq ler-eu mirnae, sanqpaq jeqhuq shir-eu maqngeur-a. Ciqha naeq-eu ghaq, yaqkhav geuf-eu ghaq yashir-eu mae. Sanqpaq ghaq maqya shir-a. Tiq, Neqhaqmir-aq, sanqpaq-euq dawqpae jawr-awr, sanqpaq-anr cawq cawq nya-euq mae. Nyiq, sanqpaq-anr guiqlanq pyeuf nya-euq mae. Smr, Sanqpaq-anr nuinoeq nuidur bifnaeq nya-euq mae. Oeq, Sanqpaq jawrgar lar anr-eu jeq-anr tser mr-eu ghaq pyeuf-awr, nuijan anr coer paq-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq Sanqpaq-euq lavmar pyeuf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq khoertav aqyuif aqtsu maqjawr-aer mr-eu gar-aq, ghawqmya jeq-aer maqjav. Aerkhawf, tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, aqgeu gar jawr-awr, aqgeu jeq mr-eu khawf, myaqmyaq ni-aq, yawqha-euq khoertav tiqghaq nav jawr-eu lafov yamr-eu mae. Teumirnae, aqdui yawqha sheuqghae-eu deuq-anr yawmuiq-aer sheuqghae-awr, yawqha yamr-eu gar dar-eu jeq-anr yawqha yawmuiq-aer yamr-eu uqtaf, yawqha-euq khoertav aqyuif geuf-eu deuq naeq-aer yawqha yawmuiq-aer mrtaf nyani yalaejae-eu mae. Aqdui sheuqghae-eu tsawrhaq geuf-eu laer aerngae tiqjawr-aq, lafov cantae-eu deuq lafkhoer, yawqha-euq gardzer cawqdeuq hawr-eu laftav aqyuif deuq-anr yasheuqghae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr sheuqghae-eu-aq maqawq-a. Sheuqghae-eu tsawrhaq myaqmyaq ni-aq, aqcawq-anr sheuqghae-eu maqngeur-aq, aqcawq nae maqbi sheuqghae mawf-a. Khoerlof-aer yamr-eu aryamq keuvlar ngae, aqjox-aer yamr la? Ghovshaw nya-eu nuima maqanr-eu tsawrhaq-anr parya ler nar, ngar dzaeq ngaeq-aer par shaqdzaeq-eu mae. Nuima bi sarlar ni guiqlanq shar-awr, Miqyaer nae bi lavpar-eu laer maqngeur nar, yawqjeq yawq nae lavpar-eu laer garma maqdanr-eu tsawrhaq jawr nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqsurghaq maqkaq, aqjeq janr khawf, nuima-anr maq lavpar nya. Tsawrhaq tiq ghaq nav-anr aqdui sheuqghae-eu aryamq-anr yapuq yamawr haw-eu mae. Teulof-aer ghae-eu aryamq keuvle ngae, Jarlif maeqnaeq laf-eu lof-aer aqdui guiqlanq yashar-eu mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 21 yawnyir 1, yawhuiq 21 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq tiq ghaq-euq nuima-anr Sanqpaq Miqyaer uvlanr-eu-aq, lawrbaq ircuf yoerkhaeq bibaw-eu lof-aer awq-awr, aqyawf nuikhanr shir-awr, nuima tsaq-eu paw gheu pyawr-eu mae. Yawqha nae noeq-eu tsaq ma laer dur khawf, nuinoeq-anr Sanqpaq Miqyaer yarkhaq dar gar taqngaer. Yawtsaq yawdawr jeq-anr mr-awq. Lawr-eu saer-eu jeq-anr navmaqtser, yawtsaq yawdawr mr-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naeqhaq mir Sanqpaq-euq nuima parlarni Miqyaer-anr guiqlanq heulof-aer shar-eu mae. Ngaq-euq shardawq hawr-eu, nawq-anr yawzeu baw-eu nawq-euq zaqkhav deuq-eu shardawq-anr narhaq naeqlaf-awq. Ngar mr-eu gar heu pyeufler nyani, Sanqpaq ngaq-anr nuima tsaqni, nawr iqnan ngaq-anr cawba naeqlaf-awq laer, naeqhaq mir Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae. Naeqhaq mir nuitaeq nuicar anr-awr, tiqpov taef-aer Yeqlursaqlaeq meuq-anr maqcaev ghae-aq, aqyawf garkawv dawqtawvluf yur-awr, Miqyaer-anr cafgaq jawrgaq-eu mae. Teugar durni, iqnan aqdui khawf sheuqghae-eu geuf-eu tsawrhaq le laer ngeur nar, naeqhaq mir lof-aer nuima taeqcar maqcar ni, Miqyaer-anr dawq-awr lof-eu yajawr nya mae. Naeqhaq mir yawhuiq 1 yawnyir 1, yawhuiq 1 yawnyir 1-anr hawsher. Aqyawf diqsebaq siq-anr guiqlanq shardanq bae-euq garkawv khoerdeuq pyeuflar-eu bala oeq siq tiq siq-anr siqlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf nae guiqlanq shar-euq khoer, bala oeq siq byanlar ngae keuvni tiqjeq-iq maqsiq larni jav-euq mae. Aerkhawf, bala oeq siq keuvlar ngae, Erpeqliq bala siq-anr garkawv deuq khoerdeuq heujeq, khoerjeq heujeq laer siqduq lartaq-euq mae. Naeqhaq mir sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr-eu 20, yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr-eu 20-anr keuvni guihaw sher. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 21 yawnyir 1, yawhuiq 21 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu lof-aer, Sanqpaq-euq nuima-aq, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anr-eu ircuf lawrgawv-anr dur-awr, Miqyaer aqyawf nuikhanr shir-awr, nuima tsaq-euq paw gheu pyawr nya mae laer aertaq-euq mae. Teugar durni, naeqhaq mirnae guiqlanq shar-euq lof-aer, Miqyaer sanqpaq aqtaq jeuq saev-euq nuima lavpar-awr, laeqhmq ghaq ngae, neqhaq mirnae shar-euq jeq byanlar-awr, neqhaq mirnae shar-euq jeq bifnaeq-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq aqlaf aqyawf naeq-aer jav-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tiqghaq na yawqha mawf-eu lof-aer, yawqha mawf-eu jeq Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, Miqyaer-or, ngar mawf-eu loq-eu jeq nawr siqnya mae. Nawr siqnya-eu lof-aer bifnaeq laf-awq. Nymq-mr nae bifnaeq laf-awq laer sharnya-eu mae. Miqyaer-aq, nawqnae shar-eu lof-aer tiqpov navnav nymq-mr nae bifnaeq nya mae. Aerkhawf, tiqpov nav maqbif-eu laer maqngeur-a. Nawq-euq nuima nuinoeq-anr aryamq-anr aqcuiv dawq-awr nae maqngeur nar maqya-a. Aerkhawf, tiqpov nav nawr shar-euq khawf maqya-a. Teumirnae, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu smr jeq-anr sharnoeq hawsher. Miqyaer dzerdzaq-anr nae tsaq-eu maqngeur-a. Yawqha dzerdzaq-anr nae tsaq-eu mae. Miqyaer-aq, aqdui nuima nuinoeq maeqhu maeqnan dawqtawvluf-anr siqjir mawrjir luf-eu mirnae, myav-anr maqmawr ngae tiqjeq noeq-awr, myav-anr mawrlar nar tiqjeq pyeuflar parlar-eu Miqyaer aqyawf siqjir mawrjir luf-eu mirnae, teulof-aer pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu garkawv deuq-anr narhaq sher. Tsawrhaqzaq-euq nuima lavpar-euq-aq, Miqyaer taef-aer lavpar nya mae. Tsawrhaq tsawrhaq-euq nuima maq lavpar nya. Tsawrhaqzaq heu-aq, nawr tiqjeq aer, aqcawq khawf tiqjeq aer, tiqjeq mr-eu mae. Aqcawq yawqha-anr tsaqlarni lavpar-eu laer taq lavpar. Maershuir shuir-awr, jaqmyawf myawf-awr, yawganr ymq-awr, tsawrhaq tiq ghaq-anr lavpar-eu laer buqtov tov nar, aqdui tsawrhaqzaq nae-aq, Miqyaer lof-aer tsawrhaqzaq-euq nuima tiq ghaq nae-iq maq lavpar nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq shar ghaq-awr maqlof maqdawq nya-eu tsawrhaq aqdir guiqlanq maqshar-aq siq. Guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr taq-awq. Nawqnae shar-euq khoerghaq-euq nuima-anr Miqyaer aqdir lavpar nya mae. Noeqhaq mir sanqpaq taq jeuq saev-euq nuima parlarni guiqlanq shar-awr, Miqyaer-anr taqtaq ngaejawr, aqtaq jeuq saev noeqhaq mirnae Miqyaer-anr shar-euq khoerjeq pyeuflarni janrnaeq-eu mae. Heulof-aer janr-eu-aq, yawawq maqngeur-a. Aqdui tsawrhaq-euq nuinoeq nuima-anr maqtsaq-eu mirnae, yawawq maqawq-a. Aerkhawf, yawqha-euq nuinoeq nuikhanr byaerdzae-awr, zifdan ni ghae-eu lafkhoer maqpov maqpar larni Miqyaer-anr jan-awr ghoe-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu laer aer-eu tiqjeq-aq, yawbawq yawlanr-aer yawkaf yawhir-aer ghae-eu gar aer-eu maqngeur-a. Bawqtov tov-awr bawqtov yawmuiq nae khawf maqtanq dan nya, maqgeuf dan nya. Nuijan anr-eu tsawrhaq nuinoeq yawshawq mae. Yawbawq yawlanr yawkaf yawhir-aer maqghae-a. Noeqha mirnae daefdzeur mrdzeur yaf-euq noeqha mir-euq garkawv-anr hawngae, yawr sheuqghae nya-eu tsawrmyanr dov-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui khawf, noeqha mirnae mr-euq garkawv muiq-eu jeq aqjeq jeq jav nga laer sharnoeq doe-awr, kuirtof ciq-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr nawr kuirtof tiqtof taef-aer ciqnya khawf, maeqhu paw ghawqmya tof ciqghae nyani, noeqtmq dmq-anr ciqkeuv-awr, yamawr duq ni laejae-eu tsaq mae. Jan-eu tsawrhaq jan-eu lafkhoer nae bawqtov yawmuiq-aer tovdov laf nya mae. Nymq-mr jan-awr nae, nymq-mr nae maqya janr-eu khawf, maqtaeq ni aryamq-anr dawq. Noeqha mir-anr dzawgeuf sher. Noeqha mirnae guiqlanq shar-euq December siq-anr shardanq bae nar, Erpeqleq bala oeq siq siq-anr garkawv heujeq khoerjeq nga laer yawmuiq-aer siqduq lar-euq mae. Teumirnae, sheuqghae-eu geuf-eu tsawrhaq noeqha mir-anr dzawgeuf-awr, nuima taeqcar maqcar ni yadawq-awr yamr-eu tsaq mae. Jan-eu lafkhoer bawqtov yawmuiq-aer tovdov laf nya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr ngae, lavcoeq-eu jeq javlar mae laer nuima laeqhmq taq-eu tsaq mae. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr gar lavcoeq lar-eu jeq jav-eu-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer gar mr-eu deuq-or, arsiq arbawr tiqbawr-anr sharnoeq sher. Arsiq ngaeq-aer siq-eu arbawr uqlaf-anr darbiq ngaeq-aer biq-eu mirnae, nargawr yajanq mae. Aqjeq mirnae aernar, arsiq biq ka jaq-eu laer biq-eu mirnae, uqlaf-anr maqyaw ler-aer maqbiq ka nya. Darbiq yawkhav-aer biq yaw-euq arbawr uqlaf-aq, nargawr yajanq-eu mae. Arsiq biq ka jaq-eu laer biq-eu baqdanae, uqlaf-anr deuq ler-eu mae. Teugar durni, lafngeuq caeqma micaer yawmuiq yawtav geufmawf nar, aqjox-aer yajanr ta. Khaqgeuq nae puivner puivner-aer diqpuq nae maqdae-euq smr-aq, muiq-eu lafngeuq caeqma micaer maqpyeuf dovlar nya-a. Teumirnae arsaq saqlar ngae, yawmuiq yawtav-eu lafngeuq caeqma micaer dovlar-euq mae. Teugar durni, Miqyaer gar mr-eu lafkhoer lavcoeq lar-eu jeq jav, zanqler paq-aer ghae-eu jeq jav mae. Aerkhawf, khanqlanr paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu lavcoeq lar-eu jeq jav khawf, aqdui nuima ya laeqhmq mae. Aqdui yawqha-euq aqyuif-euq lafov gar aqjox-aer yamr-a laer, neqhaq mir yawmuiq-aer mr maeqtaq yaf-euq mae. Iqnan sheuqghae-eu geuf-eu deuq, neqhaq mirnae mr maeqtaq yaf-euq aqdui dzawgeuf duq oeq jeq jav mae. Neqhaq mir aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf dzeur yaf-eu nga. Yawmaf-aer sheuqghae nya-eu muiq-eu tsawrmyanr dov yaf-euq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Yawqha-euq yawdui siqnya-awr, Miqyaer taef-aer sanqpaq-euq nuima lavpar nya mae laer siqnya-eu mae. Myavpyawq Miqyaer jawrpaw ciqpyawr-awr, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr nae maqtaeq ni lof-awr dawq-eu mae. Maqtaeq ni Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr dawqluf ngae, kharsar noeq nya-eu gar nae bawqtov tov-euq mae. Teugar durni, iqnan sheuqghae-eu geufluf-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, nuima taeqcar maqcar ni maqtaeq ni dawq-awr lof-awq. Miqyaer garma pan-eu naeq-aer ardanq bae-awq. Lavcoeq lar-eu jeq jav khawf, bawqtov tov taq-eu lof-aer mr ghae-eu tsaq mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiq ghaq tiqjeq mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqghaq nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngaq-euq dawqpae jawq nar ngar maqguv. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq ma.